Tuan udah tenang, udah tenang. Sekarang juga kita Mau ngapa, Bang? Mau apa? Apa? Kenapa? Ada gua rasa benar. Kagak salah buat pemuda lain, namanya Bang Romi, Bang. Hah? Bukan Bang Romi. Udah, Bang, ya. Tanya-tanya aja nih. Ya. Ini gimana, boleh nggak? Iya. Bang. Tadi dia kasih sesamanya, Bang. Kenapa, Bang? Lama yang segampang itu aja asing mau nyari lagi. Kalau emang mau lu bikin boleh aja, tapi belum tahu di sini ada syarat-syaratnya. Oh begitu, Bang. Iya. Bang, kayu asam emang banyak orangnya. Menguntungkan duit angin. Kalau di sini emang ada syarat-syaratnya. Kata tuan muda ini, tolong bilangin. Malam-malam seperti ketar-ketar ditungguin. Di sini gua punya tiga palang pintu. Apa lo sanggup nungguin? Kalau kagak, mendingan lo gua balik ini tuan muda sama rombongannya. Hah? Gua balik, Bang. Balik, Bang. Waduh, Bang, kalau ngomong jangan sekata-kata, Bang. Lagian jangan kata palang pintu. Palang pintu kata lagi. Kayak sampah pikiran. Insya Allah nggak nyambungin, Bang. Iya. Kalau emang lo siapin segala ini, lekasan deh, tunjukin bisa lo gue. Baik deh, Bang. Tapi sekarang abang udah di ngomong aja, Bang. Udah kalian ada mau lo. Bisa aja makan per hari. Ambil gergaji di dalam kamar. Emang sengaja Bang Romi datang kemari. Kan cuma poin dia pakai lama. Benar kan betul? Tinggal ke kepala baru kan namanya. Aduh, Baru bahasa. apa tuh, Bang? Apa, Bang? Apa sesuatu di dalam kamar? Lihat kuping badannya kurus. Eh, Bang Romi, benar atau mau aman? Ini, Bang. Maaf nih, Lagi, Bang. kuping aja belum lurus. Lah, bisa aja ngomong begitu, Bang. Sama enggak, Bang, terusnya. Terus, Bang. Bang, burung perkutut anjing protek pohon jati ditangkap di bawah belasan. Nih, Bang Romi. Kagak takut kalau karena kalau lebih baik. Jadi nantinya bakal kebanggaan, bener Bang Romi. Oh. Oh, coba-coba kenali. Mulai jelasin, dijual di pasar lain. Kalau pergi juga, eh, Bang Romi, lu jangan maksa. Eh, lu boleh aja ke tempat yang lain. Di mana, Bang? Mau pasar Bayaran, Bang, ya? Aduh, tunggu deh, tunggu deh. Tunggu deh, Ayah. Kayak begini, Bang. Di atas minyak, di bawah pasir, sama dengan sebuah ini. Asal kamu tahu aja nih, nih, Bang Romi. Udah banyak pemain sinetron yang naksir. Kan ada tahu yang nanti, Bang Romi. Eh, Bang, Nih, Bang. duduk pohon bareng lagi. Potong padi sama rapi. Ya urusan udah sama ini. Kalau nggak jadi apa rasanya? Benar sih, Bang. Hah? Main kelompok tendangan pukul. Main terbang aja begini. Jangan ngomong aja sebab saya jadi ini. Jadi kamu lihat yang pernah ini, Bang. Iya, Bang. Baik, Bang. Gue punya, Bang, jago ini. Nih, turun. Ayo, Bang. Iya. Bang, sebelum ayo biarin dia dulu, Bang. Dia siapa nih? Ini gantungan kunci. Ah, gantungan kunci. Apa? Eh, Bang, gantungan kunci. Ayo. Tuh. Jangan lama. Besok gua antarin deh. Jangan lama. Bang, bahasa dibanting. Oh, tapi boleh, ya, Bang. Eh, ayo, Bang. Eh, Bang, abang orang Betawi, ayah orang Betawi, namanya orang Betawi selangkah dua langkah pasti punya yang namanya mainan. Ibarat kata kau punya tanah tanamin sawi, badannya basah sehabis mencangkul, belum sempurna yang aku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Oh. Ayah Bang di sini cuma didampingi tua muda aja, Bang. Sekalian sama melestariin yang namanya budaya, Bang. Buaya mencari makan, melawan arus di waktu taman. Seni budaya kudu kita lestarikan, jangan sampai kegerus sama zaman. Oh, Nih, Bang. Begini, Bang. Gua kasih abang sedikit Iya. aja, Bang, ya. Bang, udah, Bang, ibarat kata orang sakit makan bubur, udah sembuh dia makan jengkol, bukan sedikit rada kabur, ini memang gua yang paling tongkol. Iya. Gimana dia juga? Nah, kalau abang lagi tidak di sini kita di sini kita menang sedikit begitu. Di situ abang menang, di sini saya juga menang. Di situ abang guru jaga. Jangan ngomong kecil, terus begitu permainannya. Bentar, Bang, ya. Ada. Bentar, nih. Siapa, Bang? Quran. Siapa, Bang? Tabungan ini. Gua pinjem. Orang gedean ya, benar. Ini gua main nih. Main. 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 Lo sini lu. Kasih tahu nih. Eh, Bang Romi. Eh, kagak main. Bang Romi. Iya. Bukan. Sama ente berdua. Sebelum gua kebut gua di lapangan, gua mau kenal sama gue. Siapa? Gue A. Ini kedua P A. Bang, kalau urusannya kayak begitu, Bang, lu jangan suka sekate-kate sama orang Kebayoran Lama, Bang. Bang, ibarat kata, Bang. Apa? Sini, gua kenalin sama lu. Oke, yuk. Ini orang Kebayoran Lama, Bang. Ibarat kata, Bang, punya senjata. Hah? Gue, Lu kenal sama lu? gue Anas. Hah? Udah kenal? Udah kenal. Udah, Bang, punya senjata yang namanya kampak, kupas nanas kudu dipotong. Kalau kita berdua boleh kompak, tuh Monas bisa gua potong. Oh. Iya, tarik. Main nih. Eh, Bang Romi. Iya, Bang. Ini jawara lu. Gua jawaranya. Ini hari sama malam gak gampang dapetin mantan gua. Eh, apa lo bilang? Eh, Ya mamanya. Oh iya, Bang. Aku dari gini. Emang gak ada apa? Itu mantan dia. Lo boleh tahu sama dia? Gua 3 tahun mantan dia. Berantem sama gua. Teman-teman itu. Gua sama-sama mantan supir. Ini lawan nih. Hari sama malam omongan aja gua ngapain gua tanya. Eh, Bang, lu udah masih pakai nanya aja, Bang, udah pakai bedak, Bang, dari beduk subuh. Lu masih pakai nanya aja. Kenapa masalah buat lu? Bang, payah matang beli borongan, disajiin buat hidangan. Gua datang beserta rombongan, mau nganterin dia duduk di pelaminan. Oh. Asik. Jadi Kang Mangga kebayang kembali di pelaminan. Iya. Hari ini kayaknya gua tutup. Main tutup aja lo. Orang udah dibayar mama. Oh, udah bayar kok. Udah bayar itu. Bang, tutup, gua masih bisa duduk di bangku. Bangkunya gua lipat. Eh, gua masih bisa duduk di tikar. Tiketnya gua gulung. Gua masih bisa duduk di ubin. Ubinnya gua pel. Kalau kayak begitu gua pindah ke kamar. Kamar gua ngikut. Eh, Lu deh lawan gua. Kalah-kalah sama gua. Ya ini malam tangan gua potong kepala gua gantung. Gua model Romi gua nggak masuk ke dalam. Kenapa ya? Pulang. Gimana namanya pulang, bukan pulang, Bang. Gak pakai gua jawabannya. Eh, Bang, Ahmed, Bang Romi lu ngomong gimana kata gua? Lu nggak mau pulang. Lu nggak ada kepala gua di atas. Nggak mau pulang. Baik, ayo pulang. Ayo deh. Pasang ke bangku lu. Eh, Bang, namanya gua dari kecil, Bang, belajar silat, pasangnya kuda-kuda, bukan kuda-kuda. Gua tanya ke gua kakinya. Kebo kaki depan. Udah. Kenapa repot ya? Eh. Bos, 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 bos. Eh, gua bisa ngeliat. Eh, eh, juga. Boleh agak bohong. Lu enak ngomong doang enak kayak beras nih. Masih ada mainan lo? Masih banyak, Bang. Eh. Bos, bos. Bos, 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 bos. Waduh, kalau gitu selama ini tuh lah, aku menang lawan. Ngomongin gua aja lu. Wet, lu main golek. Ya alhamdulillah, udah jatuh satu, udah jatuh. Tunggu kalau itu jatuh. Nah, Kasihan, Bang. Besok sore ulang tahun. itu baru tahun. Oh, banyak ngomong aja lu. Kenapa, Bang? Gua kata banyak kalah. Alasan aja kata untung. Bang, udah, Bang, jagoannya udah. Ah, jagoannya lah. Iya. Masih ada dua. Waduh, masih dua katanya. Mana? Lawan. Lawannya. Lawan. Bang, jangan kata model kayak begini, Bang. 10 orang lagi, Bang. Gua Ah. gua agak mundur. Tuh, bener tuh. Hah? Hebat tuh. Kagak. Jago lu. Kagak juga. Kagak. Lagi gua juga mau lari, orang bangun diinjak, bangun diinjak. Kalau sama lo, Bang. Punya, Bang. Kasih tahu nih, Bang. Kasih tahu, Bang. Beli jamu dibawa pulang. Jamu dari Cina terkenal ampuh. Gua punya ilmu bisa menghilang. Tapi Siapa takut bunuh diri di mana tinggal lawan doang. Oh, iya. Gue yang kalah. Gua males ngadep lu jelek. Sembarangan lo katanya gue jelek. Eh, mangga golek setengah matang kecil amas ambil bunganya. Eh, lo yang jelek, gue yang ganteng, lo ketahuan jadi minta matang. Jadi gue yang lawan nih. Lawan. Kalah balik sama gua. Yang kecil dulu. Kecil. Kecil dulu. Kecil dulu. Emang itu bang. Ayo deh. Udah bang. Oke, yuk. Siap. Main yoyo, main yoyo pakai baju hitam, yuk kita berantem. Gue udah pasang kuda kuda dari tadi. Gue udah mau berantem. Ayo. Ini lawannya. Lawan ini yang ngomong mulu. Nih lawannya nih. Iya. Ayo lagi. Main nyosor aja. Iya. Golok. Lu masih takut aja nih namanya golok. Kenapa? Ya selesai. BPJS yang bingung. Ini dorong aja. Ambil. Tanggung. Jangan bang, apa? Anak yatim bang. Golok aja sih. Kurang. Kenapa? Ada berani beneran. Apa lu bayar kayak bener? Udah, tepuk tangan deh. Lu gini-gini. Ayo bang. Eh, gue aja. Kang. Udah. 3-1. Mar. Udah. Bu. Oh. Tinggal satu abangnya. Tong main. Bang Romi kasih masuk ya kalau? Kasih. Kasih. Dia nggak kompak nih mama anak. Orang udah bayar kok. Kasih masuk kok. Eh, materi deg-degan. Kalau nggak dikasih masuk, gua nggak jadi di pelaminan. Kasih nih. Kasih. Kasih. Eh, lu percaya sama gue. Lu kagak lihat gue jatuh sana sakit. Kalau gua diginiin. Eh, gua tanya sama lo berdua. Ya, 3 jam lo. Iya. Kenapa lu berantem? Gua punya jatuh, PA. Baik, baik. Pok, ingat tuh. Eh, Bang Romi ingat. Iya. Kalau anak gue tidak jatuh berdua, ente batal untuk pelaminan. Terus yang duduk siapa? Gua siap. Ayo deh. Ingat. Ayo. Lanjut. Lanjut. Gua tanya lagi sama lo. Apa bang? Lo dibayar berapa Bang Romi? Lu nanya gue dibayar berapa? Bang? Iya. Banyak bang. Banyak. Banyak. Gua tambahin. Terus kenapa yang gede? Main. Lu kurang ajar lu. Bang Bang Romi. Ingat deh. Anak gue jatuh. Gue siap deh. Ini bagian kalau jaga. Yes. Bapak. Ya, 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 yes. Wah, orang bener nih. Silo bang, melampu bang, lampu. Eh bang, baru golok bang. Pistol pinjemin. Bang, muka bang. Pistol pinjemin. Nyai muka bang lo. Bang, pistol bang. Kabur bang. Apa naik pistol? Bang ini. Merantah dong. Siap bang. Bang. Dia tanya ke bang. Malam mana golok? Nah, tuker, tuker. Meter. Tuker aja, tuker. Siap bang.